Biasanya tuan-tuan, bila seseorang manusia berkadaan luar biasa ni, di dalam badannya ada luar biasa. Iaitu syaitan, iblis, jin. Saya masih ingatlah, ya, eh, hamba Allah yang datang di rawat jumpa saya. Dapat kerja dua tiga hari berhenti. Bila saya periksa, saya agaklah dalam badan dia tu memang ada syaitan, jin yang menghalang dia supaya dia hidup susah. Jadi saya ubatkan tuan-tuan. Agak saya ada 3-4 jam. Saya periksa <coughs> badan individu, ini di dalam badannya ada memang ada benda. Ya. Lalu saya pukul, pukul-pukul tempat-tempat tertentu. Ya. Rasulullah kan bersabda, Inna syaitana, sesungguhnya syaitan itu. Dia jeri, berlari-lari di dalam pembuluh darah anak Adam. Jadi Syaitan itu tuan masuk dalam tubuh kita ni memang memang sudah biasa. Ya. Kalau tuan-tuan baca sejarah Adam mula dijadikan tubuhnya itu sudah siap tapi belum ditiupkan roh dalam diri Adam. Jadi tubuh Adam yang belum bernyawa itu diletakkan oleh Allah di syurga. Iblis anak cucunya keluar masuk tubuh Adam ni biasa. Seolah-olah tubuh Adam ni macam jadi tempat mainan dia. Jadi kalau kalau gitu tak ada masalah yang syaitan tu masuk tubuh kita macam-macam cara dia katalah syaitan jin ni dia hinggap di belakang badan kita. Dia terus serap ikut kulit lubang-lubang bulu roma terus masuk ke dalam diri kita. Boleh. Ha, nah, itulah. Jadi hamba Allah tadi tuan-tuan yang susah nak lekat dengan pekerjaannya, saya rawat dalam 3-4 jam. Saya periksa di mana syaitan itu duduk, saya pukul, akhirnya keluarlah. Saya pun tak tahu keadaan pesakit ini lebih kurang satu tahun. Tiba-tiba dia datang, dia ceritakan sesudah Ustaz obatkan saya itu, barulah saya lekat dengan pekerjaan saya. Jadi, kalau kita memang susah dapat rezeki, itu kenalah selitikan apa sebab. Kadang-kadang itulah ada faktor syaitan dan jin dalam badan kita. Karena kehidupan itu salah satu aspek yang syaitan dan iblis gunakan untuk menipu kita, menyesatkan kita. Ada manusia yang disesatkan dengan kemiskinan. Ada manusia yang disesatkan dengan kekayaan.